Lero pa Nyasa VoiceBox tabwera ndi mawu abambo Dzuwa. John Dzuwa angufuna kwa maganizo awo pa zimene zachitika kuno ku Malawi. Tonse tikupira kuti tamva kuti olemekezeka Joseph Mwanamveka amene nthawi yake adakhalapo nduna ya zachuma kuno ku Malawi anamangidwa ndipo pakali pano akuyendera belo. Mulandu umene akuwazenga akuwaganizira kuti iwo ndithu adasokoneza ndalama za kampani ija yokonza shuga ya Salima Sugar. Nde John Dzuwa akuti yayi a DPP musathamange kunena kuti ayiboma likutimanga pa zifukwa za ndale chifukwa kuti inyo nkhani zakubazi sinutu angelo. Number 1 mudaba chipani cha UDF kuchokera kwa eni yake acheya ndikuwazunza zaka zambiri akuyendera mulandu ku koti. Komanso ndalama imene kutchulira mu mulandu umenewu yachuluka 447 billion ndi ndalama zambiri kwambiri zoti ife ya Malawi tikufuna kuti tidziwe kuti mumaba bwanji mumaba chifukwa chani nanga mali ndalama zimene zizi mupita nazo kuti nde kuti tidziwe chilungamo chake mulandu umenewu ndithu basi uyenera kuti upite ku koti ndipo ukathira ku koti kuti Amalawi aliyense adziwe chilungamo cha nkhani imene. Komanso mukamati mubwerera mboma chifukwa chokuti achakwera akuba inuyo mwayiwala kuti mmene munkabera nthawi yanu kodi mutipanga bwanji ife convince Amalawi kuti khalidwe lanu la kuba lija lasintha. Mafunso amenewo amene akufunsa John Dzuwa pano pa Nyasa VoiceBox ndipo akamaliza chonde musayiwale kuyika maganizo anu in the comment section below pano pa Nyasa VoiceBox. Good afternoon, ladies and gentlemen. Ine ndiye mauja wa masiku onse amene ndimapanga analyze stories kapena nkhani imene yachitika. Zimene ndidayankhulezi ndikuyankhula kuchokera pansi pa mtima panga koma ndi maganizo a ine si maganizo a chipani chimene ine ndili nacho. Mwayamba kuyankhula zambiri ino amene mwagwidwa. Mwayamba kuyankhula zambiri ena akuyankhula kuti ayambapo kumanga anthu andale. Ine ndikuganiza kuti si choncho ayi. Tiziopa Mulungu. Inu munalowa mboma a DPP chifukwa cha chipani cha UDF. Mukumbukire Kuba kumene munapanga inu. Kuba chipani chonse kuti sokonezera chipani chathu inuyo ndikumumanga mtsogoleri wathu His Excellency Dr. Bakiri Muluzi for 16 years. Kumuzunza kopya nkupitizanso ukazunza mwana waje atupere Muluzi, president wathu wa chipani cha UDF. Tonsezija mumapanga mwantima wolimba kwambiri. Now question kuti ma 400 million akumveka kandi $400 million no billion dollars kaya kunena chani. Ine ndikudabwa kwambiri kuti ndema zimenezi munapita nazo kuti Kuba kumeneko kwatuja timati kwa uruku kudali kwa ntumbuzani. Kuba mazira panguku mazira onse osaikapo atatu ya Kuba onse. Chimene mumapangira chimenecho mumanena kuti sikuzakhalanso boma lina loti lizabwezere zimene munatipanga ifa UDF. Inetu ndiwakutcholo, inetu ndikulira kuti ngati akumangani monama ine singagwizane ndi government. Ndizuzula government kuti imene ndi personal vendetta. Koma ndikayang'ana alibe personal vendetta. Ife tikufuna tione zimene akuti munabasi. Tikhala tikumapita ku koti tikaone mumaba bwanji and why. Why kuzunza anthu a Malawi inuyo anthu ochepa kukhala ndi ndalama zambiri kumafanana za kuboma? Why? And lero mwapangana kuti mufuna mutenge bomali muzilamulira inuyo chifukwa president uyu akuba. Inu, are you sure kuti mukhala better than this government?
mwaiwala kuti inu munachokera kunkhani yofanana kuti munaba kwambiri. Mulita convince Bwanji. How? Mutipanga Bwanji convince kuti Kuba kumene mumapanga kuya Mwasiya. Cholo ndi yaying'ono kwambiri. Mlanje ndi yaying'ono kwambiri. Ndalama zimene munaba inu zikoza kuyendesa ziko for a period of 5 years ngati ndikulako. Ndi chifukwa chani munaba chonchi? Lero mukanene kuti boma limene lilipo likukuzunzani. Mwaiwala mmene munatizunzira ife UDF. Munamanga anthu ena mpaka kumwalira chifukwa cha ma blood pressure. Lero ifeyo UDF mufuna tiiwale kuti amene wamaliza mlandu wa Bakiri Muluzi ndi Malawi Congress Party poyang'ana kuti mumanga chifukwa cha nkhwizi. Ndiye mufuna tiiwale zimenezo. Ena ayiwala, ine singayiwale. Ine singayiwale ndipo ife mwationonga mayina athu. Alomwe takhala ngati anthu anjiru osathokoza. Timakhala kuti adyere anthu. That is what anthu akuninena ifeyo. Ndelero musadandaule 48 hours ipita. Akutengerani ku koti. Akupasani belo. Ngati apeza zifukwa zenizeni mupita ku koti. There will be only two things, either to find you guilty or not guilty. Ngati mutapezeke guilty, bye simuzakhala soma MP enanu. Ngati mutawine milandu iboma ulionongaso ndrama zoti akupase. Koma ndikuganiza kuti akonzeka abomawo. Chifukwa anthu amene mmagwira nawo ntchito atembenuka kukhala ma POW 1, 2, 3 police witnesses amenewo. Musaninamize ine za milandu ndimaziziwa. Kukhala ntchito yayikulu. Anthu muononga ndalama kwa maloya za njoya. Koma the question is, why Kuba kopanda nako manyazi kumene mabayi? This must stop. And kuima kwa inu kuti mukuima mufuna mutenge bomali. That's better ningo mwalira ineyo. Sazaone zimene zazavutike mwina makolo anga. Noti kuti ndikuone ni mukulamula. No. Anthu mwamba kutukwana. Tukwana boma. Mukauza anthu amenyedwe. Why njiru imene mmakhala Bwanji choncho inu? Anthu akumuzi kwanga, why? Ndamva chisoni kwambiri. Mulungu akhululukireni. Koma ndikuti kati boma la kumangani chifukwa cha ndinu mandale alakwisa. Ndiye ndikuyipembaso bomalo kuti likhale lokonzeka kuti milandu isanayambe achitiretu cheki kuti anthu awa ndizoona ali anabadi mwinawo mboni wacho okwana chwankhani isakhale yoti mudyese ndrama za boma. Ndikatero ndimati ndipume koma ndikhala nanu ndikukambirana nanu zimene zikuchitikako. Koma ine monga ngati munthu wati pafupifupi ndimamangidwa ndikunena kuti atuluseni nthawi yawo ikakwana 48 hours kuti mwalembere mabelo awo azipita mmakoti. I rest my case.